Haimena ze kelum, I Awang Riamme ne nemai, kena keu zie 4 tingkum 2025, dam mai hegî kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. Sungkling hedui luakang guabe bam Ireland ge gari accident tewbe gene car Indiame leisiname mina hangna chai di lei ze acheu zai hangna hezam tewsang ze la lei ze kacheu de lei. Indiame leisiname mina hangna chi car crash tewbe gene chai dime ze penai tingkum kum 20 kau lei ze kacheu lei. Zai Central Reserve Police Force, CRPF ge Assistant Commandant Officer Poonam Gupta ze Rashtrapati Bhavan, Indiaram gu President pui Droupadi Murmu bambe bam, Indiaram ge pengêudibe bam gene wang rabe kena keu zie 12 mai dezaine hegia gu lei ze kacheu de lei. Pechu pe ki gene hegia ra kau de lei kagene petâtew yibe ramme ngau lu ze Indiaram gu President pui Droupadi Murmu ne nchâ sang di ze pechu Rashtrapati Bhavan gene tei hegia gai ra hangge permission pei gai lei ze kacheu lei. Zai Indiaram ge kedi kedime penui nâu ku ze hegiakeume misongga ze la lei. Kagene Indiaram gu President bambe bam pengêudibe bam Rashtrapati Bhavan gene tei hegia gai rabe ze Poonam Gupta, CRPF gu Assistant Commandant Officer du ne railangbe gu rei lei ze kacheu lei. Zaine North Eastern State ge drugs tew ze kamneube meru misongga ze ntu dibe lam ge peize Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne du pesam sa gai ra hangge Manipur gene Coordinating Committee on Manipur Integrity, COCOMI me ne zenai hemamai ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ze samrau lube memorandum peichang gai ra hangge Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ze peichang gai de lei ze acheu de lei. Zai aigumbe memorandum kamzuabe ramme North Eastern State ge Chief Minister kecham cham, Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma, Arunachal Pradesh gu Chief Minister Pema Khandu zaine Tripura gu Chief Minister Manik Saha de du peichang gai lei ze kacheu lei. Zaine namai lut ge Manipur Myanmar border ge gimi kahekapbe gene hênamkiangna bau kecham cham gene leadersme mina hangchumme chai dai di lei ze kacheu de lei. Zai South India superstar Rajinikanth gu film tettibe Kabali ge producer tewbepeu Tollywood gu producer Sankara Krishna Prasad Chowdhury Goa gene nzenai hemamai ge perunne pakringbe dei ngga lu ze chai di de lei ze kacheu lei. Zaine Mizoram ge wang rabe kena keu zie 12 mai dezaine Village Council zaine Local Council gu election bam rabe lam ge Model Code of Conduct, MCC hingde tewpang beibe ziegene Mizoram State Election Commission, SEC ne Minister mina hangna ze sam chichang gaibe notice pei gai lei ze kacheu lei. Zaine North East State Mizoram ge nzikum tingkum 2024 kum ge road accident tewbe gene ziemmena 112me chai chang lei ze senior officialsme ne sa lei. Zai Mizoram State Transport Secretary Zothangliana ne sa ze aipau ni hi ge road accident tewbe pelane 124 lei ze kacheu de lei. Zai tettibe tingkum 5 lung tingkum 2019 gene chu ze tingkum 2023 lungge Mizoram ge gari accident tewbe pelane 423 zai chigene ziemmena chai dibe 355me chai chang lei ze kacheu lei. Zaine aipau ni hi ge ziemmena chaibe 75% 253me ruage ze 69me chaibe road accident 85 gene hezau sak ze gari kerei beibe ziegene lei ze kacheu de lei. Zai chirunne mak ze hang 28me chaibe ze du gari pampui makme tatbe wrong side gene kerei beibe ziegene lei ze acheu zai hang 5 ze mobile phone gari kakereibe hige theibe gene accident tewbe gene lei ze kacheu lei. Zaine North East State Assam ge besie hingde makpui gene kedei tikbe hegei lupat lu ze kaikan nduibe ge kie ngau dau de lei ze kacheu de lei, Ledo under the Margherita constituency, Tinsukia district gene. Zai Bhutan kedei gu heguangpeu Jigme Khesar Namgyel Wangchuck Mahakumbh Uttar Pradesh ge ngkiawang gai ra hangge nzenai hemamai ge Lucknow ge wangchang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige Uttar Pradesh gu Chief Minister Yogi Adityanath ne pechu ngau hedau gai lei ze acheu de lei. Zai Bhutan kedei gu heguangpeu Mahakumbh ge namai dam mai ge ngkiawang gu lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram ge neilimbe tatkanruibe ge ning hereu ze pie ze teitatewbe bam airline operators ge nzikum tingkum 2024 kum ge neilimbe tatkanruibe ramme ge bomb kai ra hangge kakedungbe 728 pelane wangchang de lei ze kacheu de lei. Zai chigene bomb kai ra hangge kakedungme mina 13me ze du hangkat katne tew ze nîm chang lei ze sa lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwangchangbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.